Наркологий диспансерын специалистше-влак школ, техникумлаште наркоманийын профилактикыже нерген умылтарат. Марий Элыште «Бей в набат» антинаркотический акций эртаралтеш. Пытартыш жапыште самырык-влакын веб электрон устройствыштым тӱргыктымышт чот тургыжландара. Тиде уда койыш тазалыклан кугу лӱдыкшым ышта. Кызытсе жапыште и самырыкше шукыракше ынде вейп манмышкет савырненыт. Шкаланышт альтернативым пуйто муыныт, или тиде самырык коклаште ваш-ваш шкежым ончыкташлан, кӧн могайрак, рушла манмыла, круче тугай парым лукмо ти вейпетым шӱлат. Но ойлаш огеш кӱл, что наркотикшат шагал манынаш огеш лий. И тидыжат, тудыжат уло. Но шукыракше самырыкым ужалтеш уремыште, кудо лӱддымӧ семын тӱргыктыл каят. Вот тиде, конечно, тоже последствия пешак вет шучко улыт. Нуно огыт шоно, что тыгаяк последствия лийын кертеш, что центральный нервный системылан, дыхательный системылан ойлаш кӱлеш. Чыла органный систем тыште шалалталтеш. И пищеварительная система манна, и психологическая зависимость тоже формируется манна. Сандене ойлаш огеш лий, тиде уда, тиде лучше, чылажат шучко, потому что чылажат вуйдорыкым пытара, чылажат тиде отравление семын шотлалтеш, чылажат тиде токсический воздействие организмлан манына. Россий кӱкшытыштӧ эксперт-влак шотлен луктыныт, мемнан элыште утларакшым пӧръеҥ-влак тамакым шупшыт. Кажне кумшо пӧръеҥ да кажне 12-шо ӱдырамаште уда койыш дене кылым кучат. Кӧ тамакам шупшеш, шона, что смолыж тугай уке, шем тугай кудо лектеда и лёгкийыште шинчеш, смолаже гына уке, а тиде парым кудым шӱлат, тыште никотин уло, и никотин деч посна уло, тушто ароматизатор уло, тушто шуко вещества, 31 токсический вещества, кудо организмлан шучко осалым пуа. И сандене, и пневмония тоже лиедат, вара фиброз, если бактериальная инфекция, антибиотик эмлаш лиеш, а тыште уже эмлаш пешак йӧсӧ, потому что тиде вес семын кая. Шучко кажне органлан, тугелан ойлем. И тыгак как последствия кая. И то, что вет устройство уже тугае, что батарейка гане уло вет, и ти батарейка же мыняре случай ли, что ти батарейка пудештеш, айдеме шке чурийжым или кидшым сусырта. Тыгай случаят леве. И случай леве тыгай, что никотином, если обычно тамакыште регулирует манна, да, то что нерегулируемый севенкая, и дозажат пеш кугу, если то что никотин ловет, ароматизатор и шея плюс никотин, то что дозажат пеш кугу. А ку нам шупшут тамакажем, тиде вейпом, ну, электронные сигареты, нерегулируемое отравление, да, пешак шуклей, да. И сандене и коленат айдеме кертеш, вет адак организм дечын зависит, кузе эртарен кертеш, но садакат хоть кузе ойлаш, то, что сай ол, но тидым палаш кӱлеш, что тиде организмлан токсин. Официал статистика дене келшышын тӱнямбалне тамак шупшмаш чыла колымаш гыч 25% намалже. Тамак шупшмылан кӧра вияҥше чер дечын утларак еҥ автомашина, СПИД, сакыр диабет да мокш чер дечынат шуко еҥ ӱмыр лугыч лиеш. Пытартыш шымлымаш-влак ончыктат, электрон сигарет тамак дечынат тазалыклан лӱдыкшым ышта. Тидымат врач-нарколог-влак палемдат.